abalimi abaiga na nene bekemerie cha kurwase factory ya Nyansiongo niko bagendere ko bakwimurungarira kubwatekana monengeri enke anene ya bonus ya bagikorarigwa asa marida ne banis mukaya umulimi Nyansiongo nakiega tuamena situ kulia lero tegende egera to kwanire na mangana to kwana na watoka ntie management ye factory yetu ya Nyansiongo ya tegerere una balimi abaminto bakororamika kolengana n'emichando n'obororo barora se factory ya Nyansiongo agukwana nigo baba mochiria ba director abo babalirete eiranga mbati kunyara kwa bagukinya engeria yekemerie kiga kurende una balirete chira nigo bachire mamincha tuatebe tubuna nko eguturi chibese tukabika chikura burunge buna batotebete ono moeri bieri tuko bese chinchi ono mbaigo totebinga irenge pona asia pimitumo ya one tumo Mombasa mbaigo totebi chibese irenga chachete factory mbaigo totebi enibe ya ito mbaigo totebia pone gentu bago igo babwat basoete se chiombe cheito bakori buna batagete igo kogani kwana nkoringa ki tochekeri burunge ne banyana serikali esoime echekinga chibese chinga kichia inga kicha ya pimitu Mombasa nga kiyaona tibwe irenga ya retete irenga ya rete tugo chaga irenge factory ya ruseti nani nga kiya ruseti nigo igo bagendere ko baba komochiga tia bagirigacha abo kolengana mo nabarabo batari gukora mirimo yabo buyikirano abantu bari bagoche tundu bari beruka bagirigacha babegete chianga cy'ubugirigacha bantabwe mirimo bakorera ntumanyiti ekiagera mbanya gocha semegondo ya ito barigireri nga kingotore chae nkinsaretie bantebie egere manyende kapise lakini omoerio igo bakwiruka ngana bagirigacha bagenda bari chibesa omoeri bomotien chibesa echinga ibakurusi echayane kere na rosirinchi bie komonyene na nyirusirinka na nyeretire tundu bari wamagocha konyora no bateneine bagotangi chaye nembe nchego maete kurukare echa omugirigacha gagocha mugondo ogochekerie chaye okurusia magoso okoreke pisa kwakora burunge bono gokoire chaye tundu bari gokoire chaye tundu bari buna machika okoraki agoteba omugirigacha agotebiri kuru mugondo lakini emiaka ya eyebono egendererete nigo tore no gokumisana ng'abagirigacha mbaroro be factory bakuri chibese chietanti chiri bwe 50 totamaiti ni chiagasiki kwa sababu mbaigocha mugondo batochekerie chaye iko kere gento yo gokumisana igo abagirigacha bari ngonya no barikire twaria basoke kurwomba bugati gasi bakonya kuri chibese cheitu bose basoke kabisa bagende egere chibese cheitu tonchinyore korengana buna togo tore chaye ito nasinsemende niko boigo bamomochiri omumanager omunene we factory jiga ya Nyansiongo manyakanite na Langat asikiria nga nigo abeire agakobanga ina samatuka matambe ebirero byaito ne 40 tutagete anyenchi yo batwerese nga ichiachiete na kabere Langat biko monyene kera ro campaign wetaga iga buno mu manager chicha saba director ga ro tene echai ge ko igabuna bawusiga ega customer noere ikobugoria machani igo induto medena chibesa Nyansiongo tubwate chiri chinyinge ge kogera machani tutatenete ebirero byaito gochia se bari ga kibato igwe ebirero byaito na mone serikali asoime tokonye Langat oitire Nyansiongo njenko bolia bali ba Nyansiongo onye mundu tayora teneri bagali Langat yona tushike factory kiagara every mess Langat isin every mess Langat isin omuntu boli swali ga ota bingo teneni ale namba yao Langat is not a farmer in Nyansiongo inkieko Langat yako tiande kabire a problem yane ento kiseko Nyansiongo kiseko buena Langat must go and that's all omokito bogotema kuri yoboteneri wa factory jiga elikweneria ya onsi nigo otebora matunda kurende iga maisonsi bonara kunyara kabaga kurigereria anene ekigera kunyara kabaga koba nyerekane ng'abaremi abange nigo babegetogosemeria sekemeria kiga gechai igingo reporter igeta sinikya wanjite kya Ndizi TV
Rugigasi Kigwanda Kenya Nsiongo imeye kaunti ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara.